Иарбан ԥсыуа ҭаацәароу зықәҿаҩра аџьыка ҟаԥшь агны иҟалахьоу? Ицаҳә-цаҳәуа, аффы лаҳа-лаҳауа изуҭалак афатә агьама архаауеит. Аха уи агхаҭабзиареи агьамеи традициала аҟаҵашьеи еиԥшым. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ҳалацәажәоит. Иарбан ҭыԥу аԥсуа ишәаҿы бырпыл џьыка иааннакыло? Ԥуҭк аџьыка еицаҳфахьеит, ажәа аџьыка ҳбызшәаҿы рхы ишԥадырхәо? Апырпыл, араҳана, аџьыш, ахәсхәа, аҳаҟьа ахархәарала аџьыкҵәаҵәа шрылҵуа. Џьыкада ԥсыхәа змам аԥсуа чысхк ҳзыҟалҵоит ҳдырраҭара асас Мзиа Чачхалиаԥҳа. Аԥсуаа ркрыфара еснагь иалоуп аҵаара. Уи ада иарбан еишәазаалак крыфароуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом аԥсуаа. Аҵаатәқәа рхыԥхьаӡараҿ зегь раԥхьаӡа игылоуп аԥсуа бырпыл џьыка. Аԥсуа бырпыл џьыка ҳмилаҭтә чыс хадақәа ируакны иԥхьаӡоуп. Афатәқәа аныҟарҵо ирыларҵоит, иара усгьы ацыфақәа ирыдкыланы ирфоит аԥсуаа. Иахьа аџьыка ҳәа изышьҭоу ажәытәуаа абырпыл џьыка ҳәа акәын ишашьҭаз. Аҵарауаа иҳарҭо адыррақәа рыла аџьыкҵәаҵәа аԥсуаа ирыӡбеит аџьыкахыш иахьеиҷаҳауаз азы. Абри бырпыл џьыка захьӡу иоуп. Абри аџьыкахыш ҳәа ҳзышьҭоу ианакәызаалакгьы дефицит. Уи ҳара ҳҟны мацара акәым, зехьынџьара дефицитын, аџьыка ахьыҵрымхуаз, уа зехьынџьара дефицитын, иаҳҳәап, уажәы амшын аџьыка залрымхуаз ҳәа ҳазҵаар ҟамло. Амшын Еиқәа аџьыка убас иҟоуп, 18 процентк роуп, килак аҟынтәи, литрак аҟынтәи аџьыка иалоу. Убри аҟынтәи аџьыка ахьыҵырхуаз ицар акәын. Аџьыка ахаҭа харан, аха аԥсуаа иаҳараӡак, сара излаздыруа ала, 19-тәи ашәышықәса азыҳәан иахьцоз, абри Ҟрым иҟоуп, убри аҩыза аџьыка ӡхырҭак аҟны, убра ицаны иааргон. Ихаран, усҟан шьапыла уаҩы дцар акәын, мамзаргьы уардынла акәын ишцоз излааргоз, уардынла имцаз мызла амҩа иқәхон, мызла ацара-аара. Насгьы ианааргозгьы уи ус имариамызт, ишәарҭан, амҩан, иаҳҳәап, ақәылацәа рықәланы ирымырхыр ҟалон, иахыршьаар ҟалон. Убриаҟара аҵак ду аман. Ажәытәан аџьыкхыш аиура ахьыуадаҩыз идырмарарц азыҳәан апырпыл аҭара иалагеит. Аџьыкахыши апырпыли еилаҵаны ианыҟарҵа, апырпыл џьыка ҳәа иашьҭалеит. Ус ишнеиуаз, апырпыл џьыка ҟаԥшь ауҭраҭых жәлақәа аларҵо иалагеит. Аԥсуа џьыка ҟаԥшь жәынгьы-ҿангьы пату ақәны иԥхьаӡоуп аԥсуаа рҿы. Абри аџьыка аҟара ахәы змаз акагь шыҟамыз ҳара ҳбызшәа мацара иаҳәоит. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟақәоу ажәақәа абаҩҳәап. Ахәшә ахьыҵырхуа џьыка рыцқәак ыҵарыԥсоит рҳәеит. Ахәшә амни адгьыл ахәы уҭарами, аџьыкоуп иҵарыԥсо зегь раасҭа ахәымԥазы. Анаҩсаны, уажә иаҳҳәап, ауаҩы џьара дыҩналт, ма аишәа дахатәеит. Хыԥ, ухых, иҟалазеи, џьыкала иааухәама, иҳәеит. Аџьыка ршома, еибарны иабацо арҭ, иҳәеит. Аџьыка ршома, еибарны иабацо арҭ, иҳәеит. Ажәакала, нас даҽакгьы. Иаҳҳәап, ахәыҷы иабду дыҟаӡам, дыԥсхьеит. Ианду лшьамхы дықәтәоуп, дыҵаауеит, ианду длазҵаауеит, сабду дабаҟоу, нанду ҳәа данҵаа, дыԥсит лҳәаӡом, илҭахӡам дыԥсит лҳәар. Џьыка аагара дцан дымаац лҳәеит. Ус анакәха, џьыка аагара ицоз, изымхынҳәуаз ыҟан азыҳәан. Ицаҳәцаҳәо иҟоу аџьыка бзиа злырхуа апырпыл ауп. Аԥсуаа апырпылца андырҵәуагьы ыҟоуп. Есышықәса анхара ианаамҭоу жәытәнатә аахыс аԥсуаа ааԥынразы еиҭарҳауеит апырпыл. Уи драшәоит, идрыцқьоит, иҿарҳәоит. Апырпыл еизҳауеит аԥхын анҵәамҭазы, ибзиан ианшәлак иҿухыртә иҟалоит. Заԥхьаҟа иџьыкахараны иҟоу апырпыл арыԥхрақәа аԥацхаҿ икнарҳауеит. Урҭ алҩа рылсроуп, насгьы ибзиаӡаны иҩароуп. Абри иаҳбо ибзиан ирҩаны иҟоу апырпыл кнаҳанаҵ еиҳагьы иласхеит, насгьы аԥшшәы еиҳа еиқәахо иалагеит. Жәаҳәарада, ари аџьыка агьама еиҳагьы еиӷьнатәуеит. Иахьатәи аамҭазы ирацәоуп аџьыка аҟаҵашьа авариантқәа, аха аԥсуаа традициала ишыҟарҵо акы иалаҩашьом. Иҳаҩсыз аамҭақәа ирҿырԥшны иаҳҳәозар, аԥсуа ҳәсақәа ажәытәан аџьыка аҳаҟьа иқәырхуан, иахьазы атехника акырӡа ԥхьаҟа ицахьеит. Аџьыкахыга маругақәа маҷым, акырӡа идырмариеит аџьыка зхырц зҭаху рус. Аха инхама аџьыка ахаҭабзиареи уи агьамеи? Уи азы зегьы еицҿакны ирҳәо акоуп, ажәытә аҳаҟьа иқәырхуаз аџьыкеи уажәтәи ргьама узеидкылом ҳәа. Уажәы иаҳхуа аџьыка агьама ҳашьцылахьеит, ибзиоушәа ҳбоит, аха аҳаҟьаҿы иухәо аџьыка хымԥада агәабзиаразы хәарҭаралоуп ҳәа азгәарҭоит аџьыкахра иазҟазоу зегьы. Аҳаҟьа азыҳәан ус баша иназықәшәалак хаҳәык алырхӡомызт, ҷыдала иҵырхуан. Аԥхьа аҳаҟьа аҟалара зыбзоуроу арыц ижәлақәа роуп. Аԥсуаа иаадрыхуаз ачарыц ами, ашы, ақьар, абри ашы акәын, абри иқәырхуан, иқәхны нас ашыла алырхуан. Алу аныҟала, алу ала ирлаго иалагеит аӡлагара аныҟала, аӡлагара, аха раԥхьаҵәҟьа абри изыҟалаз иара аурысқәа зернотерка ҳәа иахьӡуп. Абри раԥхьаӡа иахьырԥшааз Кестрик ҳәа Гәдоуҭа азааигәара, Бамбора аҳаблаҿы. Абраҟа ӡык ииасуеит Кестрик захьӡу, убри ахықә аҟны ирыԥшааит аҵарауаа абри адгьыл ақәаарыхра, иазку адгьыл ақәаарыхра. Аҳаҟьа анырба, ирдырит абраҟа инхоз ауаа адгьыл ақәаарыхра рнапы шалакыз. Аҽагеи аҳаҟьеи реиԥш роуп иаҳараӡакгьы адгьыл ақәаарыхра иатәу. Аха ишааиуаз ари алу аныҟала, аӡлагара аныҟала ашьҭахь, ҳәарас иаҭахузеи, уи аҳаҟьа аџьыка иатәхеит, аџьыка ақәхра иалагеит. Уи аԥхныга амоуп икәымпылӡа, ахаҳә кәымпыл ԥшааны хәыҷык иџьаџьаӡа иоуп, иаргьы ахаҳә жәлас иҟоу зегьы иҵәыҵәроу иҟоу аӡоуп. Егьи аҳаҟьа злырхуагьы хаҳәуп. Хаҳәуп уи ахаҳә. Абри ицәны иҟарҵон хыхь, нас иара ҵаҟа ихьанҭазар акәын, мамзар имҵысуа иҟазар акәын. Аҳаҟьа змамыз ҩнаҭа, сара схаан са санахьӡаз ҩнаҭас исыздырам. Зехьынџьара санду иакәын илымаз, егьи санду иакәын илымаз, сан иакәын изқәылхуаз аҳаҟьа зҳәаз еиԥш, абас иҟан. Иабарыԥшаауаз иаҳараӡакгьы абри ашьха иаԥну ақыҭақәа рҟны, аӡықәҭақәа рҟны, зегь раԥхьаӡа иргылан аӡықәҭақәа рҟны акәын иахьырԥшаауаз. Аӡықәҭаҟны иҟоуп ус еиԥш, абри известняк ҳәа ыҟами, известняк иатәу, уи ахаҳә арччара мариоуп иаҳа. Унапаҿы иааиуеит, ацәрагьы мариоуп. Убри иалырхуан. Аҷандара ақыҭа инхо Чачаа рыҩнаҭаҿы еиқәырханы ирымоуп ажәытәтәи аҳаҟьа. Аԥшәмаԥҳәыс Алла Сабуаԥҳа иахьагьы уи аџьыка ықәылхуеит. Ишәхыроуп анырҳәалакгьы аҳәҳәы ҳаҵәуара ҳалагон ҳнапқәа иҭаланы. Абри амамкәа ихӡом иара. Аџьыкхыш амазароуп, нас егьырҭ архаагақәа. Ари ахә зхәа ажәла. Всё. Ушьҭа уаҳа акгьы аҭахӡам, иара уа иҟаиҵоит зегьы. Аџьыка аҟаҵараан зегь реиҳа ихадоу вообще абарҭ ахаагақәа роуп. Бааи, ушьҭа сара ишыҟасҵаз бымбеи? Абас ааҵа баргьы. Имариоуп иара, цашәа уанақәшәалак имариоуп. Ирласны бықәҵан, ԥсӡом. Аха ажәытәра сагәыланарԥшит, насгьы традициала аԥсуа џьыка шыҟаҵатәу шьҭа издыруеит. Ааи. Традициала иҟарҵо аԥсуа џьыка џьоукы ишыҟарҵо еиԥш зынӡа иамамзароуп апаҭырџьан, аџьымшьы, аҵәа, амарков. Аԥсуаа наџьнатә аахыс ашәыреи ауҭраҭыхқәеи хкы рацәала ирыман. Апырпыл, араҳана, акама, ахәызхәа рыжәлақәа аԥшәмаԥҳәыс илху аџьыка иазхаратәы лхала иаалрыхуеит. Аамҭа егьа ҿыцра аланагалозаргьы, аԥсуара акажьра ҟалаӡом ҳәа азгәалҭоит аԥшәмаԥҳәыс. Аҳаҟьа ари 120 шықәса хыҵоуп. Ари сан рыцҳа лакәын ус иалазхоз. Нас ара сахьыҟоу аҩнаҭаҿгьы санхәа илыман, аха уи хәыҷык иԥҽын. Нас ари иааганы ари ала исхон. Акакан аласхо, ашәаӡы анурԥҵо, ашәахә-махәқәа, ахаа-мыхаақәа аҭаны, убригьы убра иқәҳхуеит, аџьыка уа иқәҳхуеит. Жәытә маҭәахәуп иара. Еиқәҳархартә еиԥш иахьа сара сықәло зықәлоу аӡәы иҟалымҵозар, сыҵаҟа иҟоу ари улшоит. Апырпыл џьыка адагьы аԥсуаа иҟарҵоит ахәысхәа џьыка. Уи агьама ҿыхаауп, ахәысхәеи аҵыбреи рыдагьы ирацәаны ауҭраҭых жәлақәа ирылхны иҟарҵоит. Рацәак ннаҵуама, ацарагьы иаҳа иԥсыҽуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Баша ирымҳәаӡеит аԥсуа чыс ҳарамӡам ҳәа. Анаукаҭҵааҩцәа аӡәырҩы ишазгәарҭо ала, аԥсуаа рышықәсхыҵра арацәара афатәқәа реилазаашьа иабзоуроуп, убраҟа ираԥхьагылоуп аџьыка. Уи ауаҩы ақәра изҭо факторуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, адырраҭара «Ҿыц агьама» иацаҳҵоит. Ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭа ишаԥу еиԥш, акҿаҩрахьы ҳаиасит. Араҟа иахьа сасны даҳҭоуп Мзиа Чачхалиаԥҳа. Бзиала шәаабеит. Нас, ишаҳдыруа, џьыкада ԥсыхәа змам аԥсуа чысхқәа рацәоуп, иарбану иахьа иаҳзыҟашәҵо? Аҟәыд какан лџьаԥаны. Уи азы иарбан марҭқәа? Уи азынтәыха иаҳархәоит аџьымшьы, акакан, аҟәыд заа иҳархьшәашәоит, аџьыка, апырпыл џьыка, аџьыкхыш, зыфҩы хаау ирҩоу архагақәа, аџьыш маҷӡам. Ари аеҵәарахь ихаҳхахылоит асонеи ахәысхәеи. Раԥхьа еиҵаҳџьуеит аџьымшьы, ихыхны еиҵаҳџьуеит аџьымшьы. Раԥхьа ара ижәбоит ахәышҭаара амца ҿыхнаҳауп ачуан хәыҷы, еиҭаҳҵоит аҟәша. Уи аџьымшь азы ус ами? Аџьымшьы. Аҳа. Аџьымшь азыҳәан аҟәша ҳаҳҵоит. Сара ахәысхәа снапала. Иаҳхыхып аџьымшьы, иҵаӷаны ишԥазоу. Иара аҟәыд еилыршәшәа аҟаҵара шәзырҵада? Аҟәыд еилышәшәа нас ҳхәыҷы аахыс иаҳбахьоу чысуп. Ҳан иҟалҵон, ҳанду иҟалҵон. Ҳаргьы нас аԥсҭазаара. Аҳа. Иара аԥсуа чыс рҟынтә еиҳараӡак иҟашәҵои аҩны? Аҩны иҟасҵоит зегьы. Еиҳараӡак? Иҟасымҵо, еиҳараӡак. Лассы-лассы? Лассы-лассы абысҭа, акәац, аҟәыд, сеидру аԥсуа чыс иаҳбахьоу. Нас есыҽны аԥсуа хәышҭаараҿы рхы иадырхәо аҟәыд, ашә, абысҭа, акәац, акәты. Нас, шәгәы ишԥаанаго, ҳаамҭаз аӡӷаб афатә ҟаҵара лзымдыруазар, уи ԥхашьароума? Иԥхашьароуп. Избан акәзар, аҭаацәа дзааӡо рҿы иҿылҵаауа рацәоуп. Ан бзиа дызмоу аҭыԥҳа афатә ҟаҵашьа лзымдыруа уи ԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳа. Нас ари шәықәҿаҩра аџьыка агым ҳәа сгәы иаанагоит, иара аџьыка шәара иҟашәҵо, мамзаргьы иаашәхәо? Аџьыка сара ахаангьы сара иҟасҵон. Саныӡӷабыз инаркны, иахьа уажәраанӡа аџьыка аҟаҵара бзиа избоит, вообще ақәҿаҩра ус даара пату сзақәуп, бзиа избоит афатә ҟаҵара ихааны, нас аҭаацәа иргәаԥхо, асас игәаԥхо, аҩыза игәаԥхо. Ақәҿаҩра ус уи даара. Аҳаҟьа иқәышәххьоу? А? Аҳаҟьа? Аҳаҟьа иқәсымхӡац, аха санхәыҷыз санду инылхуаз збон, ну, сныҟаҵахьазгьы ҟалап, аха уажә уиаҟара исгәалашәом. Санхәыҷыз, аԥхын ԥсшьара ҳаннеиуаз, есымша ахаан исхашҭуам санду лҳаҟьа. Убри иахьышьҭаз, абри акҿаҩра хазы аҩны иахьдәылгаз акҿаҩраҿы акәын, уа даара пату ақәҵаны ирыман, акагьы аныҟарымҵо иҭаҳәҳәаны ирыман, нас аџьыка анылхуаз, абри, абыржәы абри ишкнаҳау еиԥш апырпыл цаҳәцаҳәуа, иҟаԥшьуа ркалеиуа. Аԥшшәи агьамеи, уи иалҭоз амарҭқәеи ианыҟалҵоз абри, ианылхуаз аҳаҟьа. Саргьы знык-ҩынтә ислырххьан, аха лара ишыҟалҵоз са исзыҟаҵаӡомызт, аха. Шәнапы иҭамлаӡеи? Даараӡа, снапы иҭалон, аха усҟан дара убри уажәы иҳамоу анапхаҵақәа рымӷырҵаӡомызт, аха напыла мацара акәын ишыҟарҵоз. Рнапгьы иҭаларгьы, уиаҟара инубааӡомызт. Урҭ иашьцылахьан. Иашьцылахьан, рнапы ашьцылахьан. Уажәы еиҵаҳџьып аџьымшьы. Акакан арашы алгоит. Так. Изыҳәан иҳармазеиуеит. Уи азы иаҳҭахуи акакани аӡыршеи, ус ами? Аӡыршы, акакан, аџьыка. Аҳа. Апырпыл џьыка. Бзианы иԥыбҟоит. Ибзиан бааӡоуп, акҿыҩра бзиа иббоит, иаразнак иунарбоит ус. Абри иахьӡуп акаҷбеи, рышы анаухлак акакан. Аҳа. Иахьӡуп акаҷбеи. Уи ҟаҳҵарц азыҳәаны Аԥырпыл џьыка ацаҳҵоит ара. Ԥшьахьоуп, икнысхит. Ааи, икнысхит. Ари сыхылақәа схыхып. Уажәыҵәҟьа ршалсхуеит. Нас, абри афатә ҟаҵара еснагь алаф ацуп, аинтерес зҵоу ахҭысқәа. Ааи. Убас шәзықәшәахьоу акы ҳзеиҭашәҳәар. Уажәы, ижәдыруеит, иаарласны аныҳәа ааиуеит, амшаԥныҳәа. Амшаԥныҳәа аԥсуаа рзыҳәа ари акрызҵазкуа ныҳәоуп. Ачгара иацуп, ачгара уи. Нас аныҳәа анааилак, ижәдыруеит, раԥхьаӡа абри аныҳәа ҟалаанӡа, мчыбжьык шагу, амҽыша аҽны. Аҳа. Иҟоуп абри аҩыза аныҳәа, нас абри аҩыза ақьабз. Абаиа. Ааи, абаиа ҳәа имҩаԥыргоит абри аҩыза ақьабз зҵо. Уи аныҟарҵо, амҽыша мчыбжьык шагу, акәтаӷь дырбылгьоит аҩны аҩныҵҟа. Нас икарыԥсоит аҩежьӡа иҟоу ишәҭуа ашәҭқәа, ааԥын раԥхьаӡа ишәҭуа ашәҭқәа, абаиа ҳәа захьӡу. Абаиа. Убырҭ карыԥсоит, акәтаӷь дырбылгьоит, иныҳәоит, идырбылгьоз акәтаӷь адыргарҭоит. Нас мшаԥаҽны ишәны ахәыҷқәа ирырҭон, нас абри акәтаӷь иаҳа иӷәӷәахоит ҳәа. Уажәыгьы иҟаҳҵоит ҳара ақыҭараҿ. Ааи, уажәыгьы иҟарҵоит. Изхысҳәаауа, абас идырбылгьаз кәтаӷьк сықәшәеит саныхәыҷыз. Аҽны, нас, аныҳәан, ижәдыруеит, ақыҭаҿы ҳанхаӡомызт, Тҟәарчал ҳанхон, сашьеи сареи ҳаиқәлацәан, Резо Чачхалиа дыжәдыруазар акәхап. Уи, убри, абри исырбылгьаз акәтаӷь са исықәшәеит. 30 инареиҳаны акәтаӷь ԥнаҽит. Аҳабла ахәыҷқәа зегьы еизан, абри сгәаӷ ркит, абри иҟалҵеит, абри аҟара акәтаӷь ԥылҵәартә еиԥш, изакә кәтаӷьи, ари кәтаӷьымзар ҟалап ҳәа сгәаӷ ркын. Џьара цацаркак акәзар ҳәа, џьыршьызаргьы акәхап. Аԥсуа кәтаӷь. Нас ирулакгьы 25 цыра раҟара ԥысҵәҟьан, 26-тәи аан, ирулакгьы кәтаӷьк рыԥшаан, исацлабуан зегьы, сыҵашьыцит, арахь сашьа дсыцуп, сгәы ирӷәӷәоит, уи акәтаӷь ҿыхьоуп, дара ихарҵомызт. Изхысҳәаауа, абри акы ахырҳәақәа ауп рҳәоит, абри аныҳәа, аныҳәа аламҭалаз иҟаз абри ақьабз, сара абри аҩыза аҭагылазаашьа сынаҭеит. Иалаҳхыз ахәша абрахь еизаҳгоит. Ибзиаӡаны иалҵит иара. Ибзиаӡаны иалҵит. Уажәы абри аҟәыд аӡы абрахь хәыҷык алаҭәаны иҳартатап. Ааи, иалаҭәа, даҽакы иазхоуп. Мамзар иҵаӷацәахоит. Ушьҭа ихыхыланы иҳамоу ахыхылагьы алаҳҵап. Уажәы иҟашәҵои? Уажәы аџьымшьы иаҵаз ахәша аҵаҳхит. Ара иаҳа имырмазеины иҳамоу акаҷбеи ахыхылақәа уахь иаҳҭоит, абри ҳџьымшьгьы уахь иаалаҳҵоит. Џьымшьгьы уахь иаалаҳҵоит. Ари уи ари уржацәаӡам асона ирҩу ахаақәа. Ахәысхәа, нас уцхәа ҳәа иҟоуп, убри убрахь иаауп. Аха уеизгьы абри аџыш афатә ахьыҟауҵоз зехьынџьара цырак, ҩ-цырак ауҭар афҩы лаҳа-лаҳауа иҟанаҵоит. Даже акакан иалыху абри арашых аныҟауҵо, убысҟан аџыш абас иауҭар, даҽакала иҟалоит, иаҳа агьама рҽеиуеит. Иагьа џьыка бзиазаргьы, абри ҿыц иҟауҵо афатә, абас аџыш анауҭалак, агьама иаҳа ибзиахоит. Хыбзаҟа џьыкхышк иаҳҭап. Мзиа Қәоҭа-иԥҳа, нас, ишаҳдыруала, нас, шәара 10-тәи ашкол аҿы, ашьхаруаа рышкол аҿы аус жәуеит. Ааи. Амузыка шәҭиуеит, ус ами? Ааи. Насгьы ашықәс арҵаҩы ҳәангьы шәалкаан. Иҿырԥшыгоу арҵаҩы дзеиԥшрои, шәара шәгәаанагарала? ҟаиҵеит. Ахәыҷы иҿы аус ану, арҵаҩы раԥхьаӡа иргылан дқьиазароуп. Ахәыҷқәа бзиа ибозароуп, игәы цқьазароуп. Еилых ҟамҵаӡакәа ахәыҷы, ахәыҷқәа еиԥшӡам, ижәдыруеит, ҭаацәала, ҟазшьала, аӡәы амал змоу дыҟоуп, амал змам дыҟоуп, иахьатәи аамҭа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа змоу ыҟоуп аҭаацәараҿы. Аха арҵаҩы изын еилых ыҟамзароуп аҵаҩцәа рганахьала. Насгьы арҵаҩи аҵаҩи рыбжьара иҟазароуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, уи зыбзоуроу арҵаҩы лоуп ҳәа са сгәы иаанагоит, апату еиқәҵара. Арҵаҩы ахәыҷы дицәшәо, ахәыҷы арҵаҩы дицәшәо даналага, уи бзиаӡам. Раԥхьаӡа иргыланы апату еиқәҵара. Аиҳабы, аиҵбы, уи ахәыҷқәа аҭаацәа ирыларааӡоит, аха раԥхьаӡа иргылан арҵаҩы иоуп уи зегь зыбзоуроу. Нас имаҷӡам аҭаацәараҿы ахәыҷы илуааӡаша, уи еиуеиԥшым ҭагылазаашьақәа ауп, нас арҵаҩы, аҵаҩы иааӡара, арҵаҩы иеиԥш, арҵаҩы иаҟара изыбзоуроу аҭаацәарагь роуп. Ицырфо еиҳараӡак аҟәыд еилыршәа? Аҟәыд еилыршәа арҵәы. Арҵәы иацырфоит уи, нас абысҭа уны, нас аԥсуа чыс ишақәнаго еиԥш, абысҭаҿоуп еиҳарак. Абысҭа, ашә, арҵәы. Иара шәнапы шашәҵылахьоу убоит, аҭыхҳәан иааҟашәҵеит иаарласны. Иаарласны иҟасҵеит, аиеи. Ари ачқара иҵоу иаҳфар амуеи? Ааи. Абас. Ушьҭа абарҭ арашы ҟәшӡа иуаркалеиуа иҟоу ала иҳархиоит. Иаҳфоит нас. Бара иба, ачыс агьама. Шәаргьы? Нас сара. Аиаша шәасҳәап, ари закәу еилыршәа сымфац. Иара аџьыка аныбзиоугьы иҟауҵо афатәгьы бзиахоит. Аиеи. Иҭабуп идуӡӡан. Иаҳзыҟашәҵаз ачысхгьы аинтерес зҵоу ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп шәаргьы абас адырраҭарақәа иҵегьы еиҿышәкаауа, аԥсуара мыӡуа, ачыс пату ақәҵаны инарыгӡо шәара шәеиԥш абиԥара изызҳауа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, ҳара иахьа ҳаҟан зегь реиҳа ихааны аԥсуа чыс ахьыҟарҵо аԥсуа ԥацха анасыԥаҿ. Иахьазы абри ауп, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз.